كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. منظومة القواعد الفقهية للشيخ العلامة عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى. قال رحمه الله تعالى: ومن قواعد الشريعة التيسير في كل أمر نابه تعسير. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. المسألة السادسة аьлчахь севцира вай. التيسير والتخفيف في الأحكام الشرعية له صور عديدة. ТӀаккха шариӀатехь и дайдар а, ша ахкаман шариӀаташкахь цхьацца дайдар дар а, облегчение, цунна тайп-тайпана кепаш ю, тайп-тайпана меттигаш ю. Дуьххьарниг تيسير بإسقاط الواجب. Ваджиб долуш долу хӀума тӀера даккхар. كإسقاط الحج من غير القادر. Масала, хьаж тӀера даларе терра ницкъ ца кхочуш волчун. والجمعة عن المسافر. Иштта некъахочун тӀера даларе терра рузба. والمرأة, зудчунна а. والجهاد عن الأعمى والأعرج. Иштта джихад тӀера даларе терра бӀаьрзе волчунна а, астагӀа волчунна а. فالحج وصلاة الجمعة والجهاد واجبة في الأصل. ТӀаккха хӀинца хьаж дар а, рузба дар а, гӀазот дар а, иза шен основангахьа ваджиб ма дай иза бах. لأنه خفف или خفف عن أناس بإسقاط إيجابها عليهم لعذر فيهم. ТӀаккха цхьаболчу нахана АллахӀ Дала дайдина иза, и ваджиб царна тӀера дожадарца, цаьргахь цхьа бехказло хилар бахьана долуш. И дуьххьара аьтто ю шариӀат ахкамашкахь хуьлуш дерг иза إسقاط الواجب. ШолгӀаниг تيسير بإنقاص عدد الواجب. Цу ваджиб долчунна, тӀаккха цунна барам иза эшабарца хуьлуш йолу аьтто ю. كقصر الصلاة في السفر. Ламаз дастаре санна некъахь. فالأصل أن يؤتى بالصلاة بتمامها. Ша цунна буххамма, шен основангахь иза ламаз кхоччуш дуьзна дан дезаш ду. إلا أن الشرع يسر على المسافر وخفف. Делахь а шарӀо дайдина мусафирна а и ламаз некъахь хилар бахьана долуш. فشرع или فشرع القصر في الرباعية. ТӀаккха дацдар шарӀ дина, тӀаккха дацдар узаконить дина ду, диъ ракаӀат долуш долу ламаз, шина ракаӀате. КхоалгӀа дерг, تيسير بإبدال الواجب بغيره وأخف منه. Иштта ваджиб хийцар, я цул дай долу хӀуманца хийцар, кхечу хӀуманца хийцар, я цул дай долу хӀуманца хийцар. مثلا، كإبدال الوضوء والغسل بالتيمم. Масалан, ламаз эцар а, лийчар а метта тема даре терра. وإبدال الصيام عند العذر بإطعام المساكين. Иштта, масалан, бехказло йолчу хенахь марха ца кхабар, и марха кхабар хийцар мискачу нахана даа хӀума даларца. То есть, иза замена ю-кх, кхабалуш ца хилчи марханаш. Цо миска стаг вузаво. Ламаз эца хи ца хилчи, я хи ду, я лелалуш дац. Тема ду. Иштта, فهو تخفيف بتغيير الواجب الذي يشق على المكلف بواجب أخف منه. ТӀаккха иза ваджиб хийцар ду боху мукаллафан хала хуьлуш долу, кхечу ваджибца цул а мелла а дай долуш долу, мелла а атта долуш долу эр ду-кх вай. تيسير بالتقديم أو التأخير. И тӀаьхьататтарца, я хьалхадаккхарца, я тӀаьхьататтарца хуьлу и атта дар. وذلك بأن يؤخر الواجب. Иза ваджиб тӀаьхьататтаре терра. أو يقدم وقت أدائه. Ай ваджиб кхочушдарра, цунна хан хьалхататтаре терра. تخفيفا وتيسيرا على المكلف. ТӀаккха атта деш и ваджиб шена тӀедоьжна волчун. كجواز جمع الصلاة جمع تقديم أو تأخير للمسافر في المطر ونحوه. Масалан, ламаз тӀетта оза мегаш хиларе терра, хьалха даьккхина хуьлийла и тӀетта озар, я тӀаьхьа теттина хуьлийла иза мусафирна, масалан, я мусафирна догӀангахь. ТӀаккха, وجواز تأخير الصوم, хӀинца, تأخير للمسافر وفي المطر аьлла, вав далийташ цо оцу юкъе. Иза, тӀаккха цхьа дика хир дара. Мусафирна догӀа далахь, дацахь мегаш ма дай ламаз хьалха даккха я тӀаьхьа татта. ТӀаккха وفي المطر ونحوه аьлча иштта, и, я كجواز جمع الصلاة في المطر аьлча. Иштта ламаз тӀетта оза мегаш хиларе терра догӀа догӀучу хенахь. وجواز تأخير الصوم للمريض والمسافر فيفطر ويقضي. Иштта, масалан, марха тӀаьхьа татта мегаш хилар терра, марха лацар, марха кхабар, мархий баттахь кхабалуш дацахь, цомгуш волчунна, некъахочунна марха достур ду цо, цул тӀаьхьа доькъуш тӀекхобур ду цо. تيسير بتغيير صورة العبادة الواجبة. Иштта, масалан, важиб долуш долу Ӏибадат, цунна кеп хийцарца атта дар а хуьлу. كصلاة الخوف, кхераман деш долу ламаз санна. То есть, кхерам болчу хенахь деш долу ламаз санна. حيث خفف عن المكلف وغيرت هيئة الصلاة. ТӀаккха и важиб шена тӀедоьжначунна атта деш, и ламаз кеп, куц хийцина. لتكون على هيئة لا تشق عليه في حال الخوف والمعركة. И ламаз хилийтархьама иштта барамехь, иштта куьцехьа, эцу важиб шена тӀедоьжначунна хала хир доцуша, кхерам болчу хьолеххьий, тӀеман хьолеххьий. ЯлхолгӀаниг. تيسير بإباحة المحظور إذا وصل إلى حد الضرورة. Хьарам долуш долу хӀума иза магадарца атто а бина, нагахь санна адам кхаьччахьа, необходимость, дарура ца дича ца волчу хьоле кхаьчча. كإباحة الميتة في الضرورة, масалан, къийелла хӀума яаре терра, иштта ца дича, и ца йиъча ца волчу хьоле кхаьчча. أو الخمر عند العطش ولا يوجد ما يشربه. ТӀаккха иштта, масалан, стаг хьагвелча къаркъа малар магадаре терра, къурдабар къаркъан. Нагахь санна кхин мала цига хӀума яцахь, леш ву и ца малахь, хьогал. Уллехь хи а дац, хӀума а яц. Уллехьа къаркъа ду кхин, къурдабийр бу цо, вала ца вала. المسألة السابعة. ХӀинца ворхӀалгӀа долу масъалат. ذكر العلماء أسبابا يحصل معها التخفيف. Ӏелимнаха бахьанаш хьахийна. ХӀинца и бахьанаш ду цара хьахийнарш, эцу бахьанашца царна цхьаьна аьтту хьахулаш. وإذا وجدت جلبت المشقة التيسير. И бахьанаш хилчи, эцу халоно аьтту тӀеяхьаш ю. Вай правило ю кхиза. المشقة تجلب التيسير, яъни. ويسمونها أسباب التخفيف في الشريعة. Цара иштта олу цунах, أسباب التخفيف في الشريعة олий. То есть, атталлин бахьанаш, атта даран бахьанаш шариӀатехь. Я облегчение хилар бахьанаш шариӀатехь. أو عوارض الأهلية олу цунах. وهي سبعة أسباب. Уьш ша пхиъ бахьана ду. То есть, адаме кхочуш дола хӀума бахьанаш ду уьш. Пхиъ элира ас, ворхӀ бахьана ду уьш. Дуьххьарниг المرض, цамгар ду-кх. وهو لغة السقم. Или السقم. Иза лугӀатехьа цамгар ду иза, то есть сукъм, сукъм олу, сакъам олу. ТӀаккха, واصطلاحا, истилахьангахь اعتلال الصحة. Иза могушалла талхар ду. وهو من أسباب التخفيف. ХӀинца и цамгар, могуш ца хилар, иза и дайдаран бахьанашах ду. لقوله تعالى, АллахӀан дош дуьхьа: فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Шух цхьа цомгуш хилахь, я некъахь хилчи, цо кхечу деношкахь тӀекхобур ду шен марха. Иштта Ӏимран бин Хьусайнас дийцина долу хьадис: لما شكا إلى النبي أن به بواسير. Цо элчанга арз динчу хенахь, шеца гоьта лазар ду аьлла. قال له النبي عليه الصلاة والسلام, элчано элира: صل قائما. ТӀаккха дӀа а хӀоттий ламаз де, فإن لم تستطع فقاعدا. ДӀа а хӀоьттина дан ца лахь, ваха хаий де, وإن لم تستطع فعلى جنب. Нагахь санна ваха хаийна дан ца лахь, агӀонга тевжина де. فإذا عرض المرض فإن الشريعة تخفف في حقه فيما يلحقه معه مشقة. ТӀаккха стагана цамгар цунна кхаьчча, шариӀато атта деш ду цунна хьокъехь, цуьнга хало кхочушдолу хӀума. فيباح له عند المرض الجمع بين الصلاتين. Иштта, цамгар йолчу хенахь стагана, масалан, ши ламаз тӀе озадан магадо, والفطر في رمضان, марха даста магадо, والتيمم عند خوف استعمال الماء, хила елийча кхерам балахь тайам дан магадо, ولا تجب عليه الفورية بالحج. Иштта, масалан, эцу сохьта хьаьж дар тӀехь дац цунна сразу. ولكن هذا لا يكون لأي مريض. Делахь цхьа важный хӀума ду иза. Иза хӀинца и облегчение хуьлуш йолу шариӀато йина йолу цамгар долчу хенахь. Муьлххачу лазарна дац иза. وإنما المرض الذي يكون سببا للتخفيف هو. Баккъалла, хӀинца и атто, и облегчение хиларна бахьана долуш долу цамгар иза, الذي يلحق الإنسان به حرج ومشقة إذا أدى العبادة على وجهها المعتاد. Иза нагахь санна, иза иштта лазар ду иза, стаге цо кхачош хало, гатто, и Ӏибадат цо шен дан дезачу кепара дича цуьнга инзаре хало кхочуш долу цамгар ду иза. مثال ذلك, цуьнан масал. الأصل في الصلاة أداؤها عن قيام. Ламаз ша основангахь, шен бухехь и ламаз дӀа а хӀоьттина дан дезаш ду-кх иза. Кхочуш дан дезаш ду-кх иза. فلو صلى هذا المريض قائما تضرر. Амма нагахь санна стага, и цомгуш волчо и ламаз дича дӀа а хӀоьттина, تضرر, цунна зе хир ду. Цомгуш волун дела иза. فله أن يصلي جالسا. Цунна мегаш ду иза ваха хиъна дан. ولو صام المريض فلحقته مشقة. Стаг, масалан, цомгуш волчо марха кхаьбча, иза марха кхабаро цуьнга чӀогӀа хало яхьар хилчи, فيباح له الفطر. Цунна мегаш ду марха даста. والأصل في الوضوء أن يغسل أعضاءه. ТӀаккха ламаз эцарехь стаг и шен дегӀан меженаш йирар важиб ду цунна основангахь иза. فإن كان يتضرر بذلك كمن به جرح. Амма нагахь санна цо и ламаз хи леладарца, и ламаз оьцуш цунна зе хуьлуш делахь, чов хилла волу стаг санна, масалан, раненеш йолуш волу. فإنه يمسح على ما لا يقدر على غسله. Цо шен йила ницкъ ца кхочун тӀе масхьа дийр ду. وهكذا, иштта кхидӀа. في أمثلة أخرى تبين أن المشقة حين عرضت حل التيسير. Иштта кхидӀа долу масалаша а хьуна билгалдоккхуш долу хало и тӀейиъчи атто схьайогӀуш ю аьлла. И дуьххьара бахьана дара, أسباب التخفيف хила. ТӀаккха и цамгар дара. ШолгӀаниг иза вицвалар ду шариӀата бехказлонашах. Иза аттар бахьанашах. النسيان. لغة الغفلة боху иза. Иза гӀопал хилар, беспечность, невнимательность. واصطلاحا, истилахьангахь الغفلة عن الشيء وعدم تذكره. Цхьана хӀуманах хьо дӀахьаьвзина хилар а, и хӀума дага ца дар ду. هو من أسباب التخفيف. Иза а, и облегчение, и дайдар, и аттона бахьанашах ду. لقوله تعالى, АллахӀан дош долан дела: ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. Ай тхан Дела, тхо бехке ма лийца ахьа, тхо дицделча я тхо гӀалат девлча аьлла. قال الله في الحديث القدسي, оцу доӀина жоп луш АллахӀа аьлла: قد فعلت, аьлла. Ша и дика. Жоп делира боху ду-кх. وقوله عليه الصلاة والسلام, иштта пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дош: إن الله قد تجاوز على أمتي الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه. Баккъалла АллахӀ Дала сан умматана гечдина гӀалат далар а, уьш бицбалар а. Уьш царна икрах тӀе ницкъ бина, принудить бина болуш долу хӀума а. Царна принуждение йина, дайтина долуш дара хӀума. واعلم أن النسيان سبب للتخفيف من جهة الحكم التكليفي. Хаалахь, вицвалар иза бахьана ду хьуна аттон, иза тахфифан. من جهة الحكم التكليفي. ТӀаккха тӀедожор хьукма агӀор. فلو فعل ما يمنع من فعله أو ترك ما يطلب منه، ما يمنع من فعله أو ترك ما يطلب منه. Ен стагера, масалан, цунга, цо дича, ما يمنع من فعله. И дарх юхатухуш долу хӀума. أو ترك ما يطلب منه. Я цо дитичи шегара дехна долу хӀума. وكان ذلك بنسيان منه. Иза и вицвелла дина а ду цо иза. فإنه لا يأثم, цунга къа хир дац. То есть стага цхьа хӀума дичи, цунна запретить дина долуш долу. Я цо цхьа хӀума дитчи, цунга амр дина, де аьлла, амр дина долуш долу. Бохург ду-кх иза. Ну, цо и ди, я и вицвели, вицвала, цо и ди, тӀаккха и хӀума вицвалар бахьана долуш ди цо иза. Шега ма де аьлларг, я де аьлларг Ӏаддити цо вицвалар бахьана долуш. Цунна къа хир дац. مثال ذلك, цунна масал. إنسان نسي وصلى وهو متلبس بالنجاسة. Стаг вицвелла ламаз дина нажасатца дӀаийна, нажасат йолуш цунна хьакхаелла елахь. أو حصل له نسيان فأتلف مال غيره. Я стаг вицвелла кхечун даьхни талхий, أو أكل في حال صومه, я вицвелла хӀума йий цо, أو فعل محظورا من محظورات الإحرام, ихьрам дечу хенахь дан ца мегаш долу я хӀума ди цо, أو غير ذلك, я кхидолу хӀуманаш, فإنه لا يأثم. Эцу хьокъехь цунна къа хир дац цунна. Грех, къа хир дац цунна. أما بالنسبة للحكم الوضعي فينقسم إلى قسمين. Амма хьукму таклифи, и дара хьукму вадӀи агӀора шин декъе декъало иза. الأول ما يتعلق بحقوق الآدميين. Адамийн хьакъашца доьзна долуш долу хӀума. فإن النسيان ليس بسبب للتخفيف فيها. Вицвалар цигахь, хӀинца адамийн хьакъашца доьзна долчу хӀумангахь вицвалар иза шариӀатехь дайдар бохуш дерг цигахь дац. فإذا نسي وأتلف مال الغير مثلا فإنه يضمن. Стаг вицвелла, цо кхечун даьхни талхийчи, цо иза меттахӀотто дезаш ду. Къа хуьлуш дац цунна, меттахӀотто деза. لأن حقوق الآدميين مبنية على المشاحة. ХӀунда аьлча адамийн хьакъаш тӀедоьгӀна ду. ТӀаккха على المشاحة аьлчи, то есть, иш дӀатакхо дезаш хиларна тӀехь, тӀаккха вовшаха мостагӀалла, девне дужур долчу хӀуманна тӀехь. الثاني, шолгӀаниг, ما يتعلق بحقوق الله. АллахӀ Делан хьакъашца доьзна долу хӀума ду. فمن فعل ناسيا له حالتان. Вицвелла цо и дичи ши хьал ду цунна. ما يتعلق بالنواهي. Масалан, запреташца связан дерг ду. النسيان سبب للتخفيف. Цигахь, масалан, нахью, эцу хьокъехь цунца доьзна дерг вицвалар цигахь бахьана ду облегчение. Цунна масал: نسي وصلى وعلى ثوبه نجاسة فصلاته صحيحة. Стаг вицвелла ламаз дина, цунна шен бедар тӀехь нажас йолуш. Ма де аьлла ма дай, запрет ма яй вай. Но делахь вицвелла цо и дарна, АллахӀ Дала гечдина цунна. Так. И ламаз действительно ду цунна. ونسي فأكل وهو صائم, я вицвелла хӀума йиъи цо марха а долуш. أو نسي فجامع أو غطى رأسه, я вицвелла юкъаметтиг лелий цо. أو غطى رأسه, я шен коьрта хӀума тилли цо, أو تطيب, я хаза хьожа йогӀуш хӀума туьйхи цо, وهو محرم, иза ихьрам дихкина волуш. فلا يضمن. Цигахь даман яц цунна, цигахь меттахӀотто дезаш дац цунна. ما يتعلق بالأوامر. Иштта шина хьоле декъало елира цо. Амранашца доьзна долу хӀума, повеленешца. ليس النسيان سببا للتخفيف. Кхузахь вицвалар бахьана дац хӀума дайдарна бохучун. إذ كان يمكنه أن يتدارك, хӀунда аьлча тӀекхио йиш йолуш ду цунна. مثال ذلك, хӀинца цунна масал: إنسان نسي وصلى وهو محدث. Стага ламаз ди вицвелла, тӀаккха и ламаз карахь доцуш ди цо. فلا يعذر بالنسيان. Кхузахь вицвалар бехказло яц цунна. وإنما يقال له, цуьнга эр ду: توضأ وأعد صلاتك. Ламаз эца, хьайн ламаз юхаде. لأن الصلاة بلا وضوء لا اعتبار لها. ХӀунда аьлча ламаз эцар доцуш дина долу ламаз, цунна цхьа а тергам бац. مثال آخر, кхин масал. صلى الظهر قبل الوقت. Ламаз хан хилале хьалха делкъа ламаз ди цо. فيلزمه الإعادة. И юхадар тӀедогӀуш ду цунна. لأن الصلاة في الوقت مأمور به. ХӀунда аьлча шен хенахь ламаз дар и ду омар динарг. وأداؤها قبل الوقت لا اعتبار له. Амма и ламаз дар хан тӀе хӀоттале хьалха, цунна цхьа а тергам бац. ثالثا, иштта и облегчение, шариӀатехь вайна йина йолу облегчениеш тӀеяр бахьана дар шиъ дӀадели вай. ТӀаккха المرض والنسيان дӀадели вай, хӀинца السفر, некъ. وهو لغة قطع المسافة. Языковой цунна значение хӀун ю? قطع المسافة, цхьа расстояние иза хадор ду-кх иза. أو الكشف, я цхьа хӀума гучудаккхар ду иза. سمي بذلك لأنه يسفر عن أخلاق الرجال. Сафар аьлла, хӀунда аьлча سفر يسفر бохург цхьа хӀума гучудаккхар ду. То есть некъахь стеган къонахий гӀиллакхаш хьагучудолу. أو لأن الإنسان يسفر فيه بعد أن كان مكنونا داخل البلد. Я адам хьагучудоккху цо шен шахьарехь, шен махкахь гӀудвелла волчу. Аравоккху цо. Цундела сафар аьлла цунах. واصطلاحا, истилахьангахь цуьнан маьӀна хӀун ду? الخروج عن الوطن على قصد السفر المعتبر شرعا. Иза махкара аравалар ду иза. Я шен юьртара аравалар, махкара аравалар ду иза. Сафар, некъа валар Ӏалашонца шариӀато тергаме лаьцна болуш болу некъа. والسفر سبب للتخفيف في بعض الأحكام. ХӀинца некъ, и некъ, и бахьана ду цхьадолу ахькамашкахь аьтто и хила, и облегчение хила цхьадолу ахькамашкахь. ودليله قوله تعالى, цуьнан далил АллахӀ Делан дош ду: فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Шух цомгуш верг я некъахь хилларг, марханаш уьш тӀекхобур ду кхечу деношкахь. وفعل النبي صلى الله عليه وسلم, иштта элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан действие, цо дина долу хӀума далил ду цунна, حيث كان إذا سافر صلى ركعتين ركعتين حتى يعود. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша некъа ваьлча, шиш ракаӀат дора цо юхаверзалц. То есть дастар мегаш долу ламазаш. واختلف العلماء في ضابط السفر الذي يكون سبب التخفيف على قولين. ХӀинца Ӏеламнехан разногласие ю и некъ бохуш дерг, некъ бохуш йолу бакъо, и муьлха, и хӀун дазо ду цунна аьлла. Цигахь и некъ облегчение хилар бахьана и хила. Дуьххьара долу дош: من اشترط في السفر المبيح للترخص شروطا. ТӀаккха цхьаболу Ӏеламнаха эцу мегаш болчу некъанна и АллахӀа шена йина шанс использовать ян бехкамаш хӀиттийна. وهي, и бехкамаш дуьххьарниг: أن يكون السفر سفر طاعة. Цо беш болу некъ цхьа АллахӀна муьтӀахь хиларна тӀехь беш некъ хила беза иза. ويلحق به سفر المباح. Цуьнца, цунах тера бу, цунна тӀекхиа бу, иштта шегахь хьарам хӀума доцуш мегаш болу некъ, цхьа мегаш долу хӀума эцна хьо воьдуш велахь. وأما سفر المعصية, амма цхьа Ӏеса хӀума арадаьккхина ахь некъ хьо лелош велахь, فلا يترخص فيه, цигахь и облегчение хуьлуш яц. Цигахь и АллахӀа елла и вайна аьтто использовать яр хуьлуш дац. لأن فيه تقوية له على معصيته. ХӀунда аьлча цунна и облегчение ярар цигахь, иза цунна Ӏеса хӀуманна тӀехь иза чӀагӀвар ду аьлла. والله لما أباح الميتة قال. АллахӀ Дала къинъелла йолуш йолу хӀума иза мегар ю аьллачу хенахь, уьш яа магийначу хенахь, АллахӀа бехказло хӀоттийна цигахь условиш, غير باغ ولا عاد. Хьарам хӀума лоьхуш воцуш, غير باغ аьлча схьадисс цигахь, غير طالب للمحرم. Хьарам долу хӀума лоьхуш воцуш, مع قدرته على الحلال, хьанал долчунна тӀекхача ницкъ болуш. ТӀаккха ولا عاد аьлча, أي متجاوز الحد في تناول ما أبيح له اضطرارا. Иштта АллахӀ Дала шена даа магийначул сов доза хадийна а воцуш. Иштта эцу хӀуманца цо иза, АллахӀ Дала къелла хӀума яа магийна цунна. ХӀинца къелла хӀума яархьама араваьлла лелаш воцуша, тӀаккха я хьарам хӀума лохуш воцуша, хьаналниг дан аьтто болуш. ТӀаккха иштта шена и магийначул совнах, эцу хьолехь шена магийначул совнах цо доза хадош я и ца яхь, тӀаккха АллахӀ Дала магийна цунна яа. Цундела боху цо, иштта Ӏеса хӀума, Ӏеса некъ лаьцна араваьлла волуш волу стаг, цунна иза, и бакъо мегаш яц. Я хьанал некъ хила беза цо арабаьккхинарг. АллахӀана цхьа муьтӀахь болу некъ, Ӏилма Ӏамо воьдуш, кхин хьаьжцӀа воьдуш, муьлхха. Я хьайн мегаш болу некъ хила беза хьуна, хьарам хӀума цигахь доцуш. ШолгӀа болу бехкам, أن يقصد موضعا معلوما, билггал цхьа меттиг дӀакхача везаш хьан Ӏалашо хилар ду-кх иза, цхьа направление йолуш хьо воьдуш хилар. فإذا لم يقصد موضعا معلوما فإنه لا يترخص. Амма нагахь санна цхьа определённый цхьа меттиг йоцуша, и воьдуш валахьа, цунна и рухсат яц. كمن تاه عن البلد, я масалан цхьа махках тилавелла волу стаг санна, أو من يمشي ويهيم على وجهه بدون تحديد وجهة. ТӀаккха я лелаш волу стаг санна, я ويهيم على وجهه аьлчи, يهيم على وجهه бохург ду, تاه في الأرض ولا يعلم أين يتوجه. Иза тилавелла стаг ву иза, ша мича воьрзур ву ца хууш. هام يهيم على وجهه، يعني يهيم على وجهه، يعني ليس له تحديد ولا يتوجه إلى مكان معين. بدون تحديد وجهة. Цхьа определённый цель йоцуш, определить. Иштта хьийзаш верг. Иза некъахо вац. Иза мусафир вац. Определённый хьайн цель йолуш, дӀавоьдуш хила везаш вац. Определённый меттиг иза хьайн цель йолуш. КхоалгӀа бехкам أن يقطع المسافة المعتبرة شرعا. ШариӀатехь тергаме лаьцна йолуш йолу расстояние, барам хадабар цо. وهي عند جمهور العلماء أربعة برد. Иза Ӏеламнахана юкъахь йиъ бурд ю иза, وتساوي 48 ميلا. ТӀаккха иза 48 миль ю иза, وتساوي بالكيلوات قرابة 80 كيلومتر. Километрашца уьш где-то 80 километр ю иза. وما كان أقل من ذلك فليس بسفر. Цул кӀезиг ерг иза уже сафар яц. 80 километр кӀезиг ерг. القول الثاني, шолгӀа долуш мнение цу хьокъехь, من لم يشترط هذه الشروط. Цхьаболчу Ӏелимнаха и бехкамаш ца хӀиттийна сафарехь. وإنما قالوا, цара аьлла, كل سفر عرفا, Ӏадатехь массо а сафар, и сафар ю аьлла лоруш йолу наха, فإنه يكون سببا للتخفيف. Эцу атталлина бахьана ду иза баха. وهذا اختيار ابن تيمية. Иза Ибн Таймияс хаьржина дош ду. وحجته, цуьнан далил, أن الأصل فيما أطلقه الشارع أنه لا يقيد إلا بدليل. Нагахь санна шариӀато цхьа хец дитина долуш долу хӀума, وإذا ضربتم في الأرض, аьлла АллахӀ Дала, шу некъа девлча, и некъа барам билгал ца баьккхина боху Ибн Таймияс. 40 километр ца аьлла, 80 километр ца аьлла, 100 километр ца аьлла, и барам билгал баьккхина бац аьлла. Цундела шариӀо хец дитина долуш долу хӀума, иза кхечу хӀуманца доьхкуш дац, 80 я 100 аьлла, далилций бай. ТӀаккха цо боху, эццехь цхьа далил дац. وقالوا, цара аьлла, и шолгӀа йолу мнение, التحديد بالمسافة لا دليل عليه. И расстояние, цунна цхьа барам балар, и цунна тӀехь цхьа далил дац. بل متى خرج لقصد يعتبر في العرف أنه سفر. Милхо стаг цхьа араваьлча шен цхьана Ӏалашонца, иза обычайнгахь иза цо арабаьккхина некъ, иза сафар лоруш делахь, فإنه يعتبر مسافرا. Иза мусафир лоруш ву. ويترخص. Эццахь АллахӀа шена елла йолуш йолу и шанс мусафиро ламаз лаца мегар, тӀеоза мегар, иза использовать дийр ду цо. لأن نصوص السفر لم تحدد مدة. ХӀунда аьлча, لم تحدد مدة. И сафар дуьйцуш яьккхина йолу нусусаш, то есть аяташ, хьадисаш, цигахь билгалдаьккхина яц цхьа барам. فإن شك الإنسان هل هذا السفر عرفا أو لا, адам шек даьлча, хӀинца и некъ Ӏадатехь, обычайнгахь сафар лоруш ю те я яц те аьлла. فيبنى على الأصل وهو عدم السفر فلا يترخص. Иза аслон тӀедугӀур ду, иза сафар ца хилар ду. Цундела فلا يترخص. Цо и шанс использовать йийр яц. И аьтто цо использовать бийр бац. Нагахь санна шек валахь, лору те, ца лору те аьлла. وقال العثيمين, Ӏусайминца боху: إذا اختلف العرف هل هذا سفر أو لا، فإنه يرجع إلى المسافة التي حددها الجمهور. Нагахь санна хӀара некъ лору те, ца лору те аьлла, обычайнгахь, Ӏадатехь некъ лоруш бу, я сафар лору, ца лору аьлчи, иштта шек ваьлчи, иза дукха болу Ӏеламнаха хӀоттийна долу дозанга верзар ву иза, 80 километр. ХӀара дош, на самом деле, чӀогӀа хала дош ду иза Ибн Таймийас аьлларг. Ша далил агӀор чӀогӀа хила там бу иза, ну, практикан тӀехь чӀогӀа хала ду иза. И хала хилар бахьана хӀун ду? ХӀинца цхьаболчу наха Ибн Таймийас Ӏурфангахь олий тӀетухуш ду иза. И некъ Ӏурфангахь хила беза аьлла. Ӏурфангахь сафар лоруш хила еза аьлла. Цхьаболчу наха иза атта, и атта а хетехь оьций, атта а хетехь оьций, 20 километр, 30 километр дӀавахча, ламазаш дан цо тӀе озош. Ну, Ӏадатехь нахана юкъахь и некъ лоруш буй, сафар лорий иза, хьан цхьа кечам бен ара а волуш, Ӏадика еш ца лору. Ва Ибн Таймийас бохуш долу дош шадерг цхьаьна хьаэца дезаш ду. Ай, некъ лору, ца лору, Ӏадатехь бу иза, бац, и талла вара велчи, хьо тӀаьхьа а ца кхуьу, и некъ бу я бац, хӀунда аьлча нехан Ӏадаташ а, иза Ӏурфангахьа, и цхьа гӀалиб долуш долу, нехан дукха долу Ӏурфан тӀаьхьа а ца кхуьу хьо. И некъ лору те, ца лору те олий. ХӀора адаманна индивидуально некъ хуьлу, цхьаволчун ца хуьлу, цхьаволчун хуьлу, иштта дӀадоьду иза. Цундела на самом деле и 80 километр, и тоьхна долу доза, иза дуккха атта а ду, иза дукха болу Ӏеламнехан дош а ду иза. Ткъа масъала, иштта цхьа кхин масъала ду, متى يترخص المسافر برخص السفر؟ ХӀинца и сафар некъахь, хьо некъа ваьлча хьайна и елла йолуш йолу аттонаш, уьш маца лело мега мусафирна аьлча? الجواب, цуьнан дош: ذكر العلماء أنه لا يترخص حتى يخرج عن البلد. Ӏеламнаха хьахийна, уьш цо и использовать йийр яц цо, и шена елла йолу АллахӀа и бакъонаш, шен махкара ара валлалц, шен махкара хуьлийла иза, я юьртара хуьлийла иза, цигара иза ара валлалц. ТӀаккха иштта, وما يتصل به من بيوت, эцу махканца хоттаделла долуш долу хӀусамашкара иза ара валлалц. وفي داخل البلد لا يعتبر مسافرا. Чохь волуш, шен юрта чохь я шахьар чохь волуш иза некъахо ца лору. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала аьлла: وإن كنتم على سفر аьлла. ولم يقل إن كنتم على نية السفر. АллахӀ Дала шу некъахь долуш аьлла. АллахӀа ца аьлла, шу некъа долу ният долчу хенахь аьлла. مسألة أخرى, кхин цхьа масала ду: متى ينقطع الترخص بالسفر؟ ХӀинца и некъа АллахӀ Дала новкъахь вайна елла йолуш йолу и шанс использовать яр, и аьтто маца дӀахеда? الجواب, цуьнан жоп: ينقطع الترخص به بأمرين. ХӀинца и рухса шина хӀуманца дӀахедаш ду. Дуьххьарниг: إذا وصل إلى بلده, шен махка юхакхаьччи, انقطع الترخص, рухса дӀайолу цуьнан. وما دام قد بقي عليه مسافة ولو يسيرة، بقي عليه مسافة ولو يسيرة إلى بلده فإن له أن يترخص. Амма нагахь санна цунна мел расстояние йиснехь, и кӀезиг ялахь а, шен махка чу кхача, цунна мегаш ю и рухса использовать. ШолгӀаниг: إذا أراد المكث في البلد التي سافر إليها, нагахь санна и цунна лиъча висса эцу махкахь, ша сафаре вахана волу, أكثر من أربعة أيام, диъ дийнал сов, عند الحنابلة, хьанабилашна гергахь диъ де ду, وستة أيام عند الشافعية، وستة أيام عند الشافعية, ШафиӀин гергахь ялх де ду, و15 يوما عند الأحناف, хьанафи мазхабехь 15 де ду. ХӀинца эцу мазхабехь, ша муьлхачу мазхабехь ву хьаьжна, цунна лиънехь цигахь висса, وعند شيخ الإسلام, ткъа Ибн Таймиян гергахь иза ما لم ينو الاستيطان أو الإقامة المطلقة. Иза цигахь Ӏар ният цунна ца хиллехь, я постоянно цига поселяться дан цунна ният ца хиллехь, мусафир лоруш ву иза. То есть, иштта хьолашкахьа мусафир хир ву иза. Амма цунна лаахь кхин а сов висса. Масалан, диъ дийнал сов Ӏа цигахь ният цунна хиллехьа, всё, ينقطع الترخص. И рухса дӀайолуш ю цунна. Я ШафиӀи мазхабехь, масалан, ялх дийнал сов Ӏа цигахь цунна ният хиллехь, масалан, цунна дӀайолуш ю иза рухса баха. Ткъа цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай, тӀаккха доьалгӀа долу бахьана тӀехь кхачам бийр бу вай, цигара дӀа, иншааллахӀ, тӀедогӀучу дарсехь цигара дӀагӀур ду вай. ТӀаккха вай хӀинца أسباب الشريعة للتخفيف кхоъ хьахийна вай: المرض والنسيان والسفر. ТӀаккха иза более подробно церан шайн условияшца, нюансашца хьахийна вай. ТӀаккха тӀедогӀуш дерг а хьахор ду вай. والحمد لله رب العالمين.